Bonjour à tous et bienvenue dans Parole d'artiste. Parole d'artiste, l'émission qui reçoit des artistes qui ont des choses à dire. Et aujourd'hui, on a fait un petit détour à l'île Maurice. En fait, c'est pas nous qui avons fait un détour à l'île Maurice, c'est l'île Maurice qui a fait un petit détour chez nous. Et on reçoit aujourd'hui, on a l'immense plaisir de recevoir aujourd'hui Monsieur Marcelino. Bonjour, Monsieur Marcelino. Bonjour, Jean-Claude. Mi apèl aou Marcelino. Oui, sé bien. Marcelino Chardon. Moin lé kontan. Moin lé trè kontan. Nou koné anou dopi pa mal de tan. Ben oui, c'est toujours le même plaisir d'être ici sur Kanal Austral, hein. Ah ouais, merci beaucoup. Donc, oui. Et merci aussi parce que aujourd'hui, dans Parole d'artiste, si mi koz mon kréol rényoné, ou konpran amoin ? Ah oui, anvoy aou. Konbien de tan La Rényon, hein ? Ah ben, na lontan, hein. Ouais, ouais, ouais. Et si le sujet de Parole d'artiste de ce mois-ci, hein, c'est la musique en famille. Exactement, ouais. É nou té vé diskit in ti pé de se sujé-la, la musique en famille, parce que énormément de chanteurs, de musiciens ici travaillent en famille, hein. Et je sais pas, par nécessité, par besoin ou simplement par facilité. Parce que la famille est là, et les enfants est là, et le frère, la sœur, le cousin, le tonton, tout le monde est là, et tout le monde fait de la musique ensemble. I fé pans amoin in ti trik, i fé pans amoin an Inde. An Inde, i égzis dé kast. Exactement, ouais. Alor, kan ou lé mizisien, tout le moun lé mizisien. Si ou lé plonbié, tout le moun lé plonbié. Voilà. Si le papa est forgeron, ben, les enfants deviennent forgerons. Mais c'est ça les symboles, c'est les symboles de la famille. Oui. Les symboles de la famille, donc, comme on vient de dire en Inde, mais c'est un petit peu, c'est ce qu'on fait à Maurice, hein. À Maurice, c'est que c'est un petit pays, donc on n'a pas assez vraiment d'ouverture. Oui. Mais quand même, on reste solidaire. C'est très, très solidaire. É mi parl pa de la pauvreté, hein, mi parl de l'entente familiale. Donc, c'est ce qui veut dire que si on a la famille, on vit encore à l'époque, comme on vivait à l'époque ancienne. C'est-à-dire, il y a toujours un chef de famille. Mais si c'est le chef de famille qui dit quelque chose, ben, les enfants, ils suivent. Èske mi oz kroir que, par exemple, c'est le chef de famille qui impose aux enfants de faire de la musique et de suivre le même chemin que le chef de famille ? C'est pas une question d'imposer, là. C'est plutôt une question de se débattre. Ouais. Parce que normalement, si par exemple, moi je suis un chanteur, un ségatier, donc ce qui veut dire que les enfants, mes enfants à moi, depuis leur tendre enfance, ils commencent aussi à être dans le bain. Dans le bain. Dans le bain de la musique, hein. C'est-à-dire, donc, ils sont là avec moi, à côté de moi, à chaque fois quand j'écris des textes ou bien quand je fais des compositions ou des mélodies. Donc, c'est ce qui veut dire, ils sont là. Donc, c'est eux les principaux témoins de ma carrière. Donc, c'est normal qu'à un certain âge, et donc, comme la musique est quelque chose de très important, donc à ce moment-là, ils choisissent, parce que la musique, ça amène directement vers le succès. C'est la gloire, c'est la joie, c'est le... Mé si, Marcelino, si moin, zordi, ma di aou de vnir, sé pa par azar, sé parske out garson, Jean-Claude et surtout Emmanuel, hein, Emmanuel Chaton fait de la musique, Mélodie fait de la musique, et puis Symphonie aussi fait de la musique, hein. Et Avelino aussi fait la batterie. Ah, la batterie, tout le monde fait de la musique. Oui. Et aussi, depuis leur tendre enfance, puisque ou na dé fiy, néna inn i apèl Mélodie, lot i apèl Symphonie. Sé pa par azar k'ou la donn sé non-la Non, mais c'est l'histoire. Hein, c'est un nom un peu prédestiné, mi di, avèk se non-la. L'histoire retiendra parce que moi, dans ma tête, au début même, j'aurais voulu avoir trois filles. Ouais. Alors, il y aurait eu Mélodie, Oui. Symphonie et Harmonie. Ah, c'est la trinité musicale. Ouais, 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 ouais. Donc, bon, malheureusement, bon, il y a eu un petit souci, mais seulement les deux sont là, Mélodie et Symphonie. Et après, là, dans ma tête même, je disais que, parce que j'avais un rêve. Mon rêve, c'était que mes enfants tous deviennent chanteurs. Parce que je sais que si un jour je suis plus là, donc la relève est assurée. Et bon, ben, je suis à 99,9 %. Maintenant, c'est fait. Ouais, ouais. Donc, ou lé in papa heureux. Oui. Parske kan ou koné ke Emmanuel i shant, ke Mélodie i shant, é ke Symphonie osi i shant. Symphonie aussi, hein, chante, même s'il danse aussi, hein. Ouais, ouais, ouais. Il danse, et ce sont des enfants qui, comme je vous dis, au début même, ils étaient là, ils ont tout de suite accepté. Ouais, ouais. C'est ça, l'acceptation, c'est là, hein. Donc, il y a des enfants, même si on les pousse à bout, et c'est pas fait pour eux. Ouais, ouais. Mais tandis que mes enfants, non. Mes enfants, c'est déjà là. Ils font pas ça pour le plaisir de leur père, ils font ça d'abord pour leur plaisir. Bon, èske sa ou resan sa ? Ben, mèm i resan sa osi parske le plaisir de faire. Ouais, ouais. C'est un plaisir, le plaisir de faire. Et puis, donc, il faut qu'ils pensent aussi à l'avenir. Donc, l'avenir, donc, ça résume un petit peu, parce que la culture musicale, la musique, ça aide beaucoup à l'épanouissement, hein. Ouais, ouais. Il y a un certain épanouissement dans la vie d'un être. Parce que ça, la musique adoucit les mœurs, comme on dit ça, tout le monde sait. Ouais, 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 ouais. Mais comme moin, mi di touzour ke la mizik la donn amoin bonpé de shoz, la amenn amoin trè, trè loin, hein, la pèrmèt amoin fé pa mal de shoz dan ma vi. Donk, mi kroi ke mé zanfan, la osi, ils vont commencer, parce qu'ils ont déjà commencé à s'intégrer dans la vie active, musicalement parlant. Et là, déjà, ça commence à faire un boom. Ouais, ouais. Donc, un jour, quand je suis plus là, donc, ce sera peut-être leur gagne-pain. D'accord. Parce que c'est un gagne-pain aussi, hein. Bien sûr, la musique, c'est un gagne-pain. Bien sûr, hein. Ok, Marcelino, ce que nou va fé, sé ke nou va éséy d'ékout in ti kou Emmanuel shant in ti kou, Emmanuel Chaton, hein, out garson, hein. Li va ni in ti kou shanté, hein, nou va alé in instan. Li lé pa ni tousèl, hein, parske li lé ni osi avèk Olivier Brique, avèk David Brique, avèk Joël Tillet, hein, qui est bassiste, mi kroi, et puis après, avec Avelino. Avelino qui est batteur aussi. Oui, Avelino, c'est toute une grande famille, ça, hein. Voilà. Nou lès azot zoué in ti morso pou nou, apré nou revien tout de suite. Lé bon ? D'accord, pas de problème. Ok, à tout de suite. On laisse regarder. Lé bon, ok. Mo pa koné ki maladi ki mo gingné. Kan mo dormi tousèl, mo pa gingn somèy aswar. Na pa koné ki maladi ki mo gingné. Kan mo dormi tousèl, mo pa gingn somèy aswar. É néna in ti fi tou lé zour vin dan mo rèv. Li vin amoin, li vin patiné. Moin mo kosté pou mo trap li, mo séré. Li disparèt dan mo lé bra. É néna in ti fi tou lé zour vin dan mo rèv. Li vin amoin, li vin patiné. Moin mo kosté pou mo trap li, mo séré. Li disparèt dan mo lé bra. Ki maladi ki ou gingné ? Ki maladi ki ou gingné ? Ki maladi ki ou gingné ? Mo pa koné. Anvi koné. La foi pasé, mo rakont sa mon mama. Li di amoin, mon piti, t'aurais beau baiser. Mo di ali, mama, ou pa koné ki ou apé di. Si falé moin alé avèk li dan lanfèr. Dèrnié foi mo rapèl, li ti parèt dan mo rèv. Li ti mèt in bag dan mon lé doi. Li di amoin, mon gars, to koné pran sa pou toi. An souvenir de mon lamour. Dèrnié foi mo rapèl, li ti parèt dan mo rèv. Li ti mèt in bag dan mon lé doi. Li di amoin, mon gars, to koné pran sa pou toi. An souvenir de nou lamour. Ki maladi ki ou gingné ? Ki maladi ki ou gingné ? Ki maladi ki ou gingné ? Mo pa koné. Anvi koné. Sové ladan. La foi pasé, mo rakont sa mon mama. Li di amoin, mon piti, t'aurais beau baiser. Mo di ali, mama, ou pa koné ki ou apé di. Si falé moin alé avèk li dan lanfèr. Dèrnié foi mo rapèl, li ti parèt dan mo rèv. Li ti mèt in bag dan mon lé doi. Li di amoin, mon gars, to koné pran sa pou toi. An souvenir de nou lamour. Dèrnié foi mo rapèl, li ti parèt dan mo rèv. Li ti mèt in bag dan mon lé doi. Li di amoin, mon gars, to koné pran sa pou toi. An souvenir de nou lamour. Ki maladi ki ou gingné ? Ki maladi ki ou gingné ? Ki maladi ki ou gingné ? Mo pa koné. Anvi koné. Ben, nou revoilà apré Emmanuel. É na lontan Emmanuel i shant konmsa ? Non, Emmanuel, té bèrsé dan, voilà. Kan i di, kan té pti, bèrsé tro pré du mur, la, hein, la tèt i shanj, é li té bèrsé tro pré de son bèrso, lavé in gitar bas a koté, avèk in ot gitar, avèk in gros kès osi, té bèrsé tro pré de la gros kès. C'est-à-dire, Emmanuel, c'est l'aîné de mes enfants. Donc, lui, il a été un petit peu témoin de, parce que avant, quand j'allais répéter, parce qu'avant j'étais avec le groupe Cassia aussi, hein. Ouais, ouais. Ça que je salue beaucoup parce que c'est des musiciens de hors pair, donc. Hors pair, oui, effectivement, ouais. Voilà, c'est des musiciens qui m'ont beaucoup donné, ils m'ont beaucoup aidé. Et à chaque fois quand j'y vais pour la répétition, c'est lui qui venait avec moi. Donc il a vu vraiment, il a constaté que vraiment c'est quelque chose de très important que de s'adonner à la musique. Donc pour commencer, il a été claviériste. Non, il a pris, il a acheté un clavier, il a commencé à jouer, il a essayé de mettre un petit peu. Mais finalement, je vois que il était sur la bonne voie. Ouais. Il a été sur la bonne voie et il a essayé de faire ses propres chansons à lui. É bin, mi voi ke, kom zot i vien de konstaté zot mèm, zot la vi, la shant le morso la. Donk sé li mèm ki la ékri son zafèr é li mèt ali dan le bin. Ah, Ki maladi, le morso, le nom du morceau, sé sa ? Ki maladi, sété in vié morso lontan ke ma la sorti Maurice an 83, mi kroi. Mé la pa u le siksé voulu, donk, mé li la di amoin konmsa, bin, li vé reprann le morso. Mi di, bin, pa grav, li reprann aou. Mé le problèm, sé ke la, mintnan, moin, mi di konmsa, kan i komans, i fo tèrminé. Bin ouais. Hein, i fo pa komansé konmsa, apré. Et puis, lé très connu dans ce milieu-là, hein, et il paraît que les chiens font pas des chats. Et c'est ce qu'on dit toujours. C'est ce qu'on dit toujours, hein. C'est ce qu'on dit toujours, ouais. Dilo i suiv kanal. Et Emmanuel Lapresse, comment on dit ça ? À Maurice, on dit ça en créole mauricien, dilo suiv kanal. Dilo suiv kanal. Ben, dilo suiv kanal, alors. Et puis, il a le même timbre de voix que vous aussi, donc, Ah, mais c'est bien, comme il dit, oh, in afèr vréman, sa i mark amoin parske mi kroi, mi pans ke vréman le bi ke ma voulu la prèsk arivé, koi. Et à Maurice, on a l'impression que c'est presque une institution, ça, hein. Nou la vu pa mal de gens où le papa était chanteur, hein. Dans un instant, nou va accueillir aussi, ben, on l'a vu tout à l'heure, avec Emmanuel, Olivier Brique et David, hein, et David qui a fait le, comment on appelle encore ça ? La ravane. La ravane, et puis après Olivier, la guitare. Ça, c'est les deux enfants à Carino, hein. Voilà, les deux enfants à Carino. Carino Brique. Lé parèy, hein. Nou la reçu aussi dernièrement ici Denis Gaspard, hein, le garçon de Jean-Claude Gaspard, aussi, qui fait de la musique. C'est pas des dynasties, hein. C'est pas des dynasties, mais en fait, on a l'impression que vraiment, c'est les enfants, et Dieu merci. Ouais, Dieu merci, exactement, ouais. Les enfants reprennent le flambeau de leurs parents, hein, et c'est ça qui est bien, hein, c'est ça qui nous fait plaisir, en disant que, eh ben, comme dit en créole, i larg pa, i tienbo. Ben, il y a aussi des gens qui m'ont dit pourquoi j'ai pris Carino, les enfants de Carino. Mi di azot poukoué ? Parske mi voi, mi san ke lé dé shantèr la, David Brique et Olivier Brique, c'est des potentiels à l'avenir. Donc, c'est des gens qui sont déjà implantés, hein, à La Réunion, comme à Maurice, mais il leur manque un petit soutien quand même. Ouais, ouais. Donc, et comme moi, je suis assez placé quand même pour mettre avec moi, alors j'ai pris ces deux-là parce que ce sont des chanteurs qu'à l'avenir, il faut compter sur. Ouais, ouais, ouais. Surtout Olivier Brique. Et surtout Olivier Brique, parce que Olivier Brique la repran in dot morso. Oui, mé sé sa, sé sa, mi di aou, sé sa, i donn la fors vréman. I donn la fors. Par kont, David Brique, li lété la dopi lontan, li, hein. Ah ouais. David Brique lété la é li la sorti dé album. Dé album, mi kroi, Volèr Féray. Ah ouais. É apré, Volèr Féray, oui. Volèr Féray, avèk in ot tit ankor ki marsh trè for à La Réunion. Et tu vois, ce sont des enfants, comme mes enfants même. Donc, moi, j'ai pris à ma charge. Et avec ça, on a créé Séga en famille. Et c'est un nouveau concept à La Réunion. Ouais, ouais, ouais. C'est-à-dire, quand il y aura des émissions télé, ou bien dans les concerts municipaux, et cetera, et même pour les fêtes, et cetera. Donc, la concept, c'est Séga en famille. D'accord. Donc là, il y aura cinq chanteurs, ouais, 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 y compris Mélodie. Donc, comme ça, quand on vient, on joue en live. Et là, vous avez tout ce qu'il faut, les ingrédients voulus. Ben oui, voilà, voilà. Eh ben, ce qu'on fait là, c'est que on appelle Olivier Brique, qui va venir avec toute l'équipe, hein, avec aussi David, avec Joël et puis avec Avelino. Et puis Olivier fait un petit coup, une petite reprise de notre morceau, La vie n'a pas facile. Sé ou la ékri sa, mé en quelle période ou la ékri sa ? Alors, m'explique aou. La vie n'a pas facile, c'était la première chanson que m'a fait dans ma vie. Première ? Oui, la première. Parce que dans ce temps-là, la vie était pas facile, vraiment, très dure. Alors, en 1980, alors, finalement, après quand même, j'ai eu un gros problème d'amour. Sa mi di aou franchement, c'était très grave. Oui. Et comme ma pa réussi avec la fille que j'étais, donc, la baré, hein, la lès amoin, la shié èk moin. Ouais, comme dit créole, la shié èk moin, mais c'est pas grave. Mais quand même, tout ce qu'on avait prévu de faire, bon, j'ai écrit un texte, voilà. Et en même temps, mi di aux autres aussi, fais attention. Parske fé pa kom moin, parske moin, ma gingn bèz moin. Mé mintnan, azot la, azot devoir, mié vo zot i rès sélibatèr. Ouais, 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 hein. Parske si zot i avantir azot, é apré dovan, konm di kréol morisien, sa kas la gèl dovan, mié vo pa. Mié vo, lé préférab zot i rès sélibatèr. Lé bon. Konmsa, toultan, zot i viv dan la joi. Hein. Bin, lé bon, bin, Olivier, mi koné pa si li va rès sélibatèr lontan, hein. Mé nou va apèl ali, li va fé in ti morso pou nou. Lé bon ? Lé bien. Ok, nou arvien tout suit apré. Souvan lè moin asizé, mo pa inprovizé. Li kantité soufèr, mo fine soufèr. Moin ki té apèl pansé pou mourir pou lavenir. Dé zour an zour, té apèl fé in dékontrèr. Gras a toi, mo fine rézèr tout mo fami. Tousala, sé pou fé toi plézir. Mé si dopi avan, mo ti koné out lintansion, bonèr mo té fini pran prékosion. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa tou lé dé, nou va viv dan la joi. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Li préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa tou lé dé, nou va viv dan la joi. Lè moin gèt out paran, pou koné out lintansion. Out bann paran di amoin, li na pa bon. Alor, fo dir li dakor ki nou séparé. Sèlman dan son pitan, dan son solidé. Ou vin dan mo la kaz, ou asizé. Ou santi moin sagrin, mo dékourazé. Ou pansé ki zamé mo pou réisi. Astèr pou viv la vi koman li vini. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Li préférab ki ou rès sélibatèr, konmsa tou lé dé, ou va viv dan la joi. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Li préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa tou lé dé, nou va viv dan la joi. La vi a dé, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Li préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa tou lé dé, nou va viv dan la joi. La vi a dé, wi, li na pa fasil. Fé bien atansion avan pran désizion. Li préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa tou lé dé, nou va viv dan la joi. Olivier Brique, ou la pran ali in ti pé sou zèl. Kan ma di azot, ékout amoin bien, ma di azot. Olivier Brique, c'est un chanteur qui a beaucoup de potentiel. D'abord, en tant qu'auteur-compositeur, et aussi en tant que musicien. Bah ouais. Parce qu'il faut remarquer que li, li zoué in pé tout zinstriman. É an plis de sa, li fé bonpé d'aranzman, parske sur l'album Séga an Famiy, voilà, ke nou va parl tout de suite, la, dan in ti instan, Séga an Famiy. Oui. Alor, sé li la fé laranzman. É bin, lé soin, sé déza fé, parske si la fini travèrs in étap parèy, donk, pou li, rien n'est dur maintenant. Ouais, ouais. Donk, sé sak i fé ke sé in artis ki lé déza koni a La Rényon, hein, trè koni a La Rényon, mé ki lé in ti pé ankor dan lonb par dèrièr, parske i mank in ti pé pou suiv ali. Dakor, i fo in suivi, voilà. Ouais. É donk, nou pé retrouv Olivier Brique, nou pé retrouv Emmanuel, nou pé retrouv Symphonie, Mélodie, Avelino osi, Olivier Brique, David Brique, tout sa sur l'album Séga an Famiy, hein. Séga an Famiy, bien entendu, disponible un petit peu partout, hein. É la dsi, shakinn la fé in morso, konmsa. Bin, shakinn la pran, moin, ma la fé dé morso. Ma la fé Lakordéonis é ma la fé Bal Bobès. Bal Bobès, ouais, ouais. É apré, Aveline, Jean-Claude, Emmanuel, li la fé séga lontan, é ki Maladi. Ouais. Épi, néna Mélodie ki la fé Santiman. Ouais. É Kozé. Oui. É apré, néna David Brique, li la fé Koné koman boir. Sa sé lim pou lé soular. In lim pou lé soular. Soular, oui, voilà. Ouais, ouais. Fo konèt koman boir. Ouais, ouais, ouais. Boir pa ninport koman, apré, ou koné. Apré, tonm dan kanal. Ouais, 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 ouais. Apré, donk, dolo isi, apré, pi kanal, Olivier Brique. Ékout, apré, Olivier Brique la repran sa mèm, La vi na pa fasil. Ouais, La vi na pa fasil. Donk, sé in album konplé, avèk plizièr fasèt de la vi. Ouais, ouais. É toujour, séga an fami, hein. Séga an fami. Voilà, hein. Ousa nou sava, sera toujour séga an fami. Séga an fami. Sé in konsèp prèsk a la limit la mintnan, avèk sèt album-la. É osi, parske la fami la grandi de jour an jour. Ouais, ouais. La, moin néna mon dé dansèz, voir troi mèm, ki nou sui. Parske kan on y va, moi, j'ai trois danseuses. É apré, néna Sandrine, néna Naïma, ki sont déjà avèk nou, ouais, ils sont là, au fond, là-bas, ouais. Apré David, néna Laetitia, hein, néna avèk dé zot dansèz ankor, ki sé la fami konplé la, hein. Donk, néna, an tou, on est à peu près, néna sink dansèz. Néna in gran fami, hein. Néna bonpé de mizisien, néna sis mizisien. Apré, néna moin mèm, an tou, on est à peu près 13 ou 14. Ah, é le patriarsh dan tout sa, sé Marcelino Chaton. Hein ? Il faut bien prévoir. Quand on fait des déplacements, ce sera peut-être à la rigueur 15 personnes en live, mais c'est complet, donc il y a tout, tout ce qu'il faut. Attache ceinture, prévoit un petit minibus. C'est déjà prévu. Alé, bon, ékout, eh ben, bien entendu, Mélodie té pa la aujourd'hui parce qu'elle est restée à Maurice. Mélodie en vacances, oui. Eh ben, ce que nous fait, c'est que nous écoute un petit coup tout de suite, un petit extrait de son clip. Mélodie, c'est la seule élément féminine qui a sur l'album, qui a sur l'album, mais qui est aussi prête aussi parce qu'elle est très persévérante, parske ma la vi ali déza, ali i bouz bonpé osi. Donk la, à son retour, la di amoin ke li va devenir de son prochain clip, ki apèl Kozé. Dakor. Donk la, nou va éséyé, nou va regard Santiman. Dakor, alé, bon, ben, nou gard in ti extrait de Santiman, alé, bon ? Merci. Hein, alé, tout de suite. Koman pou fé, pou fé toi konpran sak zordi li pé résanti, li ki fine donn toi son lamour, san zamé pansé to pou alé. Azordi li fine réalizé, li pa ti bezoin fé toi konfians. Koman pou fé pou li oublié sa ? Tro difisil pou li aksèpté. Koman pou fé, pou fé toi konpran sak zordi li pé résanti, li ki fine donn toi son lamour, san pansé in zour to pou alé. Azordi li fine réalizé, li pa ti bezoin fé toi konfians. Koman pou fé pou li oublié sa ? Tro difisil pou li aksèpté. To pa ti bezoin donn li léspoir, promèt li le sièl èk la tèr. To pa ti bezoin fé li soufèr, fé li kroir tout bann mansonz. To pa ti bezoin donn li léspoir, promèt li le sièl èk la tèr. To pa ti bezoin fé li soufèr, fé li kroir tout bann mansonz. Tout son lamour, li ti gard pou toi tousèl. Toi ki li ti adoré, toi ki ti son lavi, tout son bann rèv, tout prozé fine anvolé. Oublié tout lé pasé, rekomans a zéro. Tout son lamour, li ti gard pou toi tousèl. Toi ki li ti adoré, toi ki ti son lavi, tout son bann rèv, tout prozé fine anvolé. Oublié tout lé pasé, rekomans a zéro. Koman pou fé, pou fé toi konpran sak zordi li pé résanti, li ki fine donn toi son lamour, san zamé pansé to pou alé. Azordi li fine réalizé, li pa ti bezoin fé toi konfians. Koman pou fé pou li oublié sa ? Tro difisil pou li aksèpté. To pa ti bezoin donn li léspoir, promèt li le sièl èk la tèr. To pa ti bezoin fé li soufèr, fé li kroir tout bann mansonz. To pa ti bezoin donn li léspoir, promèt li le Mélodie Chaton. Hein ? Tout le monde, c'est chaton. Ben oui, comme des petits chats. On dit toujours, les gens m'emmerdent avec ça. Ouais, ouais. Mais par contre, Marcelino, hein, ou lété koni bien, il y a des années de ça, même avant qu'on installe aussi à La Réunion, hein. Quel est le morceau dans toute la vie de Marcelino qui a fait que Marcelino était connu comme ça ? Donc, parce que là, on a beaucoup de morceaux, hein. Oui. Quel était le morceau qui un jour l'a fait tilt et que les gens l'ont dit, ah, c'est boug-la qui chante ? Parce que dans la vie de tout chanteur, on a un morceau, hein. Oui, d'accord. Ouais. Voilà. D'abord, mi pé di azot ke i fé 35 an ke mi vien La Réunion, hein. Ouais, ouais. 35 an, mi vien la. Avan, mi té zoué dan in orkès laba, dan le sid, à Saint-Leu. É apré, ben, moin la parti Maurice, moin la refé in album, La vie n'est pas facile, la. Ah ouais. É apré, bon, les jours ont tourné. Après, jusqu'au moment où je me suis atterri à La Réunion en 90, chez Piros. Donc, moin la sorti deux, trois, quatre albums. Mais en 95, quand j'ai eu Cassia avec moi, Cassia m'a accompagné avec Mon kontan planté. Ouais, ouais, ouais. C'est là que tout a changé. C'est ça qui a fait que Marcelino a pris le devant. Ouais, parce qu'avant, j'ai joué avec les Blues aussi. Ouais, ouais. Faut pas oublier. J'ai fait Millionnaire, Séga Millionnaire, que les gens aiment beaucoup, c'est La Réunion, avec le groupe Marc-Lin Antoine. Enfin, j'ai connu quatre générations de musique. Ah ouais, ah ouais. C'est-à-dire, j'ai connu Marc-Lin, un orchestre qui était très populaire. Après, il y avait les Wind Blues. Après, j'ai joué avec, j'ai eu Cassia. Après, j'ai eu, là, tout dernièrement, j'ai eu les groupes Zotsa, hein, qui m'a accompagné. Ouais, Zotsa. C'est-à-dire, j'ai frôlé avec tous les groupes meilleurs qui existaient dans l'océan Indien. Ouais, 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 ouais. Donc, c'est pas moi qui a voulu, parce que sur le temps, c'est parce que je suivais un petit peu l'évolution aussi, hein. À chaque fois, je sais que c'est ce que les gens aiment, mais il y a une chose que je peux vous dire sincèrement, c'est que La Réunion m'a toujours adopté. Ah ouais. La Réunion, j'étais plus connu à La Réunion qu'à Maurice. Ah, d'accord. Même jusqu'à maintenant, hein. Bah oui, bah oui. Et jusqu'à maintenant, Marcelino. Et pour cette raison, surtout ke ou na out stil. C'est-à-dire ke ou lé ankor, ou fé ankor de la musique traditionnelle, hein, ou lé ankor la tenue traditionnelle kan ou mont sur scène, hein. Oui. Ou késtion mèt in t-shirt, in shemiz, konm bann jan i fé la. Non, ou lé na out tenue, hein. Ah, moin, mi gingn pa. Ou na out tenue, ou na out shemiz été kouzu par une couturière avec des dentelles, avec, oui, enfin, bref. Mais il faut garder la tradition. Oui, il faut rester dans la tradition. La tradition. Eh ben, ou koné, mi sa di aou in afèr ke mi rèspèk, hein. Ouais. Parske La Réunion la donn amoin bonpé de shoz. Mèm in kouvèrtir péi ma gagné. Mi fé sali mon ti madam Colette. In ti koukou, parske èl osi, èl me donn, vous savez, ça joue le rôle important dans la vie d'un être humain, un artiste surtout, hein. Ouais, ouais. Parce que c'est elle qui prépare, c'est elle qui me donne la force de foncer. Ouais, ouais. Parce qu'il y a beaucoup de fois, on est découragé, hein. Il y a pas mal de problèmes qui se posent devant la vie d'un artiste. Il y a beaucoup d'obstructions. Mais il faut briser tout ça. Mais tout seul, on n'arrive pas à briser tout ça. Ouais, ouais, bien sûr. Alors, la dame à côté, donc la compagne, c'est elle qui pousse des fois parce que nous, étant étrangers, donc il y a certaines règles à respecter. Donc, je dis pas le contraire parce que moi, comme j'ai vécu ici pas mal d'années, donc pour moi, c'est pas trop difficile, hein. Ah ouais. Mais pour les autres, c'est assez quand même difficile de frayer un passage, hein. D'accord, d'accord. Et Marcelino, parce que, bien entendu, le sujet d'aujourd'hui, c'est la musique en famille, hein. Et cette musique en famille, est-ce que vous pensez que toute cette richesse que vous avez laissée à l'arrière, ce patrimoine musical que vous avez laissé à là, c'est un patrimoine que l'on donne aux enfants comme ça, comme on donnerait un bout de terrain, comme on donnerait une maison, ou bien que c'est un patrimoine que l'on donne pas aux enfants, que c'est aux enfants de s'approprier de ce patrimoine-là ? Mais non, ça dépend. Le patrimoine est là. Comme je vous disais tout à l'heure, c'est à eux de se choisir. Azot i voi, parce que c'est un patrimoine ke ma la construit, il faut pas zot i gaspiy. Ouais. Moi, c'est ce que, comme nous dit la tradition, là, c'est une très bonne question, la poz amoin talèr la. Parce que là, pour moi, traditionnellement, ça, comme je dis, moi, je pourrais pas trop mélanger les ségas. Moi, je préfère garder les ségas au temps d'antan, à l'époque où il y avait, parce que ça sonne beaucoup plus original. Ah ouais. Ouais. Séga tanbour, un peu plus. Ouais, voilà, un séga comme ça, avec la ravane, un peu avec la ravane, ouais, voilà. Parce que si c'est pour mélanger le séga avec du zouk, mais je parlais pas bien. Mais seulement le séga reste le séga. On peut pas. Ouais, ouais. Ben, écoute, ce que nou fé, sé ke ou zoué in ti kou pou nou, parske nou la vi Emmanuel shanté, nou la vi Olivier Brique shanté, nou la u in ti extrait de mélodie, é ben, nou la pa u aou shanté, hein ? Ah ben la, mi sa shant pou zot in morso ki d'ailleurs, c'est pour une personne qui est passée au-delà, hein. Elle aussi, dans le passé, elle m'a beaucoup aidé dans ma vie, dans ma carrière artistique à l'île Maurice. Mais le titre, c'est Marinette. Marinette. Elle s'appelait Marinette. D'accord. Dédié à elle, à titre posthume. Lé bon, ok. Ben, écoute, nou regard tout de suite. Lé bon ? Merci. Ok, à tout de suite alors. pous moin, mo pa alé, mé oui, papa, pous moin, mo pa alé. Mami, pous moin, mo alé, mo désann anba dan Manaé. An arivan Manaé, na pena moustik ka pik nou. Pena nanye ka pik nou, nou atal zipon brodé, nou adormi. É toi, Lina, ousa Lina ? É toi, é toi. Mama, pous moin, mo pa alé, mé oui, papa, pous moin, mo pa alé. Mami, pous moin, mo alé, mo désann anba dan Manaé. An arivan Manaé, na pena moustik ka pik nou. Pena nanye ka pik nou, nou atal zipon brodé, nou adormi. So papa ti anpès moin pasé, so papa ti mèt o zaré, arivé ti fé rekonèt lo propriétèr Bellevue. So papa ti anpès moin pasé, so papa ti mèt o zaré, Marinette ti fé rekonèt lo propriétèr Bellevue. Marinette, Marinette, zoli ti fanm konm atoi, zoli ti fanm konm atoi, pou fé mo dégir kontan. Marinette, Marinette, zoli ti fanm konm atoi, zoli ti fanm konm atoi, pou fé mo dégir kontan. Alé, ola é ola ilé, ola, é toi, é toi, shofèr, shofèr, wouhou, alé, ola é ola ilé. Olola é ola ilé, olola é ola ilé, olola é la la. Si fodré mo vann mo la tèr, si fodré mo vann mo lamour, si fodré mo fé tousala, pou moin sov lékèr Marinette. Si fodré mo vann mo la tèr, si fodré mo vann mo lamour, si fodré mo fé tousala, pou moin sov lékèr Marinette. Marinette, Marinette, zoli ti fanm konm atoi, zoli ti fanm konm atoi, pou fé mo lékèr kontan. Marinette, Marinette, zoli ti fanm konm atoi, zoli ti fanm konm atoi, pou fé mo lékèr kontan. Ola é ola ilé, olola é ola ilé, olola é ola ilé, olola é la la. Ola é ola ilé, olola é ola ilé, olola é ola ilé, olola é. Apiyé, Lydia, sé zot, in, sé zot, in. Bèl Lydia, sofèr Lydia, apiyé, mama, alala, oli, bobo, doné, doné, Lydia, ma, doné. É toi, kosé, Lydia, kasé, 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 Lydia, wouhou, oli, Marinette, hein, Marinette. In morso la bien marshé osi, sa, dan le tan lontan, hein. Ah oui, c'est un morceau typiquement. C'était très demandé à l'époque parce que c'était pur ravane. Ravane, maravane, triangle. Sé sa, bann morso i zoué avèk, sur la plage, i alim in gro fé, pou tout le moun i dans otour. Sur la plage, voilà, kan ou va dan le kar, le kar, le tour de l'île la. Mé par dèrièr, ben, les gens, avec un peu, quand ils boivent un truc, on boit une affaire. Et vraiment, quand c'est chaud, chaud comme ça là, et après, dès qu'on descend sur la plage, sur les sables, on n'a même pas le temps de s'installer, on commence. Ah bon ? Voilà. Et même dans le car, quand on roule, on roule, on chante ça, Marinette. Ah, d'accord, ok. Tu vois ? Ouais, ouais. C'est très ancienne et les gens ont beaucoup aimé, donc c'est pour rendre hommage à elle. D'accord. En tout cas, Marcelino, merci beaucoup d'être aujourd'hui dans l'émission Parole d'artiste, hein. Ou lé vni osi parske nou voulé parl d'un sujet qui est la musique en famille, hein, puisque c'est presque d'actualité aujourd'hui, hein. Beaucoup d'enfants reprennent les chansons de leurs parents, hein. Ici, il y a eu pas mal aussi de Réunionnais qui ont repris les chansons de leurs parents, hein. Et puis, ou bien entendu, la sort l'album Séga en famille. Séga en famille. Donk, nou pé pa pasé a koté de Marcelino an dizan Marcelino, nou sa parl de la mizik an famiy san apèl Marcelino. Lété inposib pou nou. É sé pou sa ke nou remèrsi aou d'èt la zordi, Marcelino. Ben, merci beaucoup, merci beaucoup, et mi espèr ke les gens vont aimer. Et d'ailleurs, mi fé in gro koukou, hein, mi fé in gro koukou à tout bann troisième jeunesse. Ouais. Parce que ça, c'est mon public. Ouais. C'est mon public que j'aime énormément parce que chaque dimanche, au niveau de l'animation, les bals troisième jeunesse, je suis toujours là avec eux. Et c'est eux qui sont mes principaux collaborateurs, parce que tous les dimanches, ce sont des gens que je côtoie. D'accord. Et aussi, ben, il y a un grand monsieur aussi que je respecte beaucoup. sé mésyé Joël Bègue. Sé in dinozor, li lé la dopi dé zané. Dopi dé zané, li donn amoin lokazion d'èksprim amoin. É tout bann demoun ki vien dansé tou lé dimansh avèk moin, dan tout lé bal ke nou fé, dan lé kat koin de La Rényon, in. É donk, défoi, nou ariv ziska 2000 pèrsone, 2500 pèrsone, é sé vréman magnifik. Sé konmsa. É sa, i fo kontinié parske sa, légzanp. Moin, mi kroi ke tan k'i nora bann troizièm zénès, Marcelino sera touzour la pou animé osi. Dakor. É pi la troizièm zénès, sé osi in trè gran fami. In ? Oui, sé sa. Osi in gran fami. Nou retourn dan la mèm konvèrsasion, sé séga an fami mèm. Bien sûr. É Séga an fami, lalbom, nou pé retrouv aktièlman in ti pé partou ? Pé dan le bak partou. Dan tout lé bak disponib aktièlman, aktièlman, La Rényon, sé déza sorti. Dakor. É si na kèlkin i vé absoliman lalbom dirèkteman par Marcelino, na in niméro de téléfone, par égzanp, i pé apélé évantièlman ? Ah ben, sé le 06 92 11 84 54. Dakor. Ou 06 93 02 78 09. Dakor. De tout fason, té ékri dèrièr lalbom osi. Voilà. Ok, Marcelino, mèrsi bokou. Ben, mèrsi. Ékout, nou na kèlkin, touzour dan la fami Brick, in. Talèr, nou la antandi Olivier, é la, nou na David ki sa fé in ti morso pou nou, in klip, in, ke nou va regardé la. É se klip-la, sé in ti pé in omaz a ou, in, parske sété in morso de ou. Moin la shanté, non, sétadir moin la reshant sa morso-la avan. Ouais, ouais. Il y a 10 ans de cela. Ouais, ouais. É mé se morso-la, sété in ot albom ki s'apelé Marsan Koko. Mé la, lalbom-la, parske moin la repri in shanson de mon kamarad Gérard Louis. Ouais, ouais. Sété Gérard Louis ki la doné a shanté. Ouais, ouais. Mé mintnan la, kan mi voi lé tèm de voi, i pé alé avèk David. Kan moin la revien La Rényon avèk lalbom, moin la di, on mèt sa osi ladan. É la, sé David ki repran le morso. Dakor. Koné koman boir. Ok, alor. É vréman, i fo konèt koman boir avèk modérasion, sirtou, in. Bien sûr, avec modération, surtout. Modérasion, parske... In ? Ok. Ben, Marcelino, ça va être le mot de la fin, hein, boire avec modération et puis continuer, surtout continuer la musique en famille. Ben oui. Et puis, n'hésite pas, Séga en famille disponible partout actuellement. É mi souèt tout le moun bone ané. Dakor. É pi, ben, éséy, sirtou, ma di, sinsèrman, i fo ashté le CD orizinal. Dakor. É sirtou, éséy pa de tié lé séga. Ouais, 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 ouais. Tié pa lé séga parske sé sa i fé dans anou, in. Bien sûr. In, i fo zamé tié lé séga. Parske lé séga, sé le sèl éléman valab pou mèt lanbians, sé le séga. Dakor. Na in pé la di sé médikaman, in, sé lé zéléman, sé in ti pé nout dezièm am, la mizik. In, le séga, pétèt le troizièm. Ok. Merci beaucoup, Marcelino. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine. Merci beaucoup, Jean-Claude. Oui. Et merci aussi à notre réalisatrice. Li lé la isi, Richard, koté, Claudio, lé o fon laba. Merci à tout le monde qui est venu avec nous ici aussi aujourd'hui, hein, les artistes et danseuses aussi de l'autre côté là-bas, que nous va retrouver avec vous dans Parole d'artiste, pas Parole d'artiste, dans Danse pour nous, Chante pour nous avec l'émission de Niela. Donc, nou va retrouv lé dansèz laba dan sèt émision-la. É nou, nou redi anou konmsa la semèn proshèn, le moi proshin, dan in nouvèl émision. Nou lé la, Parole d'artiste. Parole d'artiste. Allez, coucou alors à tout le monde. Au revoir. Dan dé moman na fé tann dimoun na fé koz sou la. Dan dé moman na fé tann déba lo sizé lalkol. Moin mo tchak mo tousèl, dan dimans moin al bor la mèr. Moin amenn in ti boutèy pou nou pikniké. Mo na pa boir boukou pou mo gat mo la zourné. Dan mo ti koin k'moin la gitar la mo pou shanté. Asizé mo bat in ti pèg, asizé mo aprésié. Ala ki manièr mo tèrmine mo la zourné. Moin mo na pa sou la. Mo bien kontan boir. Sé vré ke modérasion pou di mé na pa gingn malad la tèt. Moin mo na pa sou la. Mo bien kontan boir. Sé vré ke modérasion pou di mé na pa gingn malad la tèt. Moin mo na pa sou la. Mo bien kontan boir. Sé vré ke modérasion pou di mé na pa gingn malad la tèt. Moin mo na pa sou la. Mo bien kontan boir. Sé vré ke modérasion pou di mé na pa gingn malad la tèt. La boison fo fé aou di mal dan ou lékor. Sa pa vé dir ki ou bézoin boir zis di lomo. Fodé pa ou égzazéré, fodé pa boir dépasé. Masiné ki lalkol mové pou la santé. Néna kan fini boir arivé pipi lo lili. Néna ki bien souvan osi pipi dan larmoir. La boison médikaman, a la kantité ou anpoizoné. Méyèr solision napa, boir Bonavini. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Sé boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Sé boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt. Moin, moin napa sou la. Moin bien kontan boir. Bizin boir èk modérasion pou di mé napa gingn malad la tèt.